Jami mapol ma tye ka timme i Acholi yam pe timme i Acholi. Omera Ambassador Olaro Otuno ogona cim. Ambassador amito kong iwek kong jo me MTN guwac ciling adi ma in itiyo kwede nicakke January nino acel nio December nino 31 me gono cim keken ciling adi ma itiyo kwede. Giromo giromo nyutti rekodi tye botgi. Wabedo i otel pa ladit i Larolek boma en i lok kacel eni. An akwanyo lacam en kwanyo lacuc. Ci ingeyo kit ma cwiny bene laro lok kwede. Ka inongo wa ni joni mito lweny, tam ni o joni kobi ba, kobedo aryo adek nongo adong dong ocakke o. Wanwoyo wanwoyo ci wanongo ni wan weng waye pi to paco tye marac adada i Acholi. Gin mo keken ma ineno ci iyi bedo yom iye peke. Acholi ma yam wan waneno-ni dong peke orwenyo. Myero gitim ngo? Myero wakatti woko. Wan litino Acholi myero wakatti woko me kemme ki me rok ma tye i Acholi kombeddi-ni. En aye oweko wacako bedo ki kacokke dwe me aryo i ganga Kampala wa oo i pong dwongo tin. Lawomaga, mego mo ma larem mamana, en bene min mamana pien nyanero pa mamana, mwakane dong pyeraboro wiye abic, ocito ka pwoyo Lacwec pire. Ci oloko en lok kene wan waloko, in bene iloko nino ducu ni me kok, me kok ni Acholi wan i do, Acholi wan i do. Ci owacca dong ma kemo an atir ni yubbe, gin niyubbe i kom lokke-ni, gin ma dong oyomo iye twatwal ma ogonyo wiye ni ngat muteggi ma otweyo yeko ki cola pi to paco pa Acholi-ni owaco ni yubbe. In kono iwaco ningo? In kono iwaco ningo? Wan ma ka megwa wawaco ni lwongo Acholi omyero obed mapat ki ma otimme i kare macon. Pe myero obed kit nano ocakke kany ma omegina aryo dong gubino ki gin ma myero gitim ma peya jo mukwero tyen lok okelowa-ni. Pe kit enoni. Wan omyero ni kacokke matino obed mapat dok bene kacokke mukene ma lubo kor man i lok pa Acholi-ni obed mapat ki kacokke ma nino ducu wabedo iye-ni. Ma in dong ibino dong imoko tam miko ni pe dong imito winyo pa lawoti. Ci waketo dul ma romo 15 lumera madit koni lok iye ni wuyenyiwa ka wek wan wabed piny ka kiko lok. Lacwelo ma dong tino pe ngeyo gin ma kilwongo ni kiko lok. Cwalo ka wene ni kiko lok, donyo i lok matut, tut loyo nyamone o, loyo laro, loyo naka porone, kikone. Wan tin wabino ka kiko lok ni waa ki i daba eni nining? Ka waa ki i daba wacito tung kwene? En kono iloko iye. En kono iloko iye. Dong, i kacokke eni, kilwongo kit tela me acel, wun weng lutela en mubino ni, ka nongo pe ingeyo ni kilwongi ni in latela, dong inge ni kilwongi ni in latela, pien pe waromo lwongo acoli.